Цӕгат Ирыстоны гӕрзифтонг тыхты минӕвӕрттӕ архайынц Ростовы, Астраханы, Стъарапол ӕмӕ Краснодары крайы минӕвӕрттимӕ иумӕйаг ӕфсӕддон ахуырты. Ахӕсдзысты цалдӕр боны. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц уӕлдӕфон хъахъхъӕнынад ӕмӕ авиацийы дӕлхайӕдтӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Хуссар ӕфсӕддон зылды пресс-службӕ. Ахуырты ахсджиагдӕр къӕпхӕнтӕй иу дыууӕ дӕлхайады ӕмархайдыл бакусын ӕмӕ афтӕмӕй диверсион къордтӕн аккаг ныхкъуырд раттын. Командыгӕнджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, сӕ дӕлбар ӕфсӕддонтӕ иттӕг хорз цӕттӕдзинад кӕй равдисдзысты, ууыл. Ахуырты архайынц 300 ӕфсӕддон хӕдтӕхӕджы. Разамынд сын дӕтдзысты быдырон пункттӕй. Ӕвӕрд уыдзысты Ашулук ӕмӕ Капустин Яр, зӕгъгӕ, полигонты. Уымӕй уӕлдай, Су 35 тӕхджытӕ Ростовы областы сӕхи фӕлвардзысты быдыры уавӕрты хӕдтӕхӕг ӕрбадын кӕныныл. Астраханы областы аэродроммӕ та хӕдтӕхӕг Ми-26 фӕхӕццӕ кӕндзӕн артаджы цӕугӕ станцӕ, вертолеттӕ кӕй руаджы сифтонг кӕндзысты, ахӕм.